Fell-awen, Murad Agcarriw yid-wen. Asefru-inu qqareɣ-as Tawenza. Ḥeṣneɣ amek i gan wussan, ufiɣ-ten am wakniwen. Tafsut, anebdu n nnisan, ttemcabin udem yiwen. Wi ruḥen neɣ wi d-yusan, ur d-igli s wayen yefsan, tiẓeṭ d wayen ḥlawen. Kkreɣ ɣur-sen d aɣerbel mi fkiɣ leɛtab i tfekka. Aḍar acḥal i yuzzel, kkes-d anis ur yekka, afus n yilindi icekkel, yugi ad yamen leɛqel, ur tufiḍ i yi-d-yefka. Ur d-iban later i tefsut, yeḥdef-d unebdu teqqur, taxerfit d-iffɣen temmut, tezlef teḍḥa-d d ahicur, teqleb tenneggra tmenzut, yuga-d iḍal umaynut, yedda mi srefgen leḍyur. Nnuleɣ anebdu yeḥman, deg i yernan wussan teɣzi, s kra yellan d areqman, udem-is ar ɣur ur d-izzi, yeqqeclef am icelman, imi ur d-ibri imetman, ayen rjiɣ ur d-yerzi. Yefka-yi unebdu lexrif, ansi yessuk yessewḥac, iɛuss-d tamgerṭ ssif, anda akken ay ḍerḥent tirac, ufiɣ anda i d-yettifif, nekk yerra zzman di rrif, mi sendiɣ ugmeɣ-d ulac. Ufiɣ anda i d-yettifif, nekk yerra zzman di rrif, mi sendiɣ ugmeɣ-d ulac, mi sendiɣ ugmeɣ-d ulac. Tanemmirt.